जय श्री महागं గణపతయే నమః. ఓం నమః శివాయ. ఓం జై శ్రీమాత్రే నమః. ఇవాళ మనము శ్రీ లలితా సహస్ర పారాయణములోని 176 నుండి 180 శ్లోకముల వరకు విని నేర్చుకుందాము. Today we will try to hear the shlokas number 176 till 180 from Goddess Sri Lalita Sahasra Parayanam and learn them. Dhara Dharasuta Dhanya Dharmini Dharmavardhini Lokatita Gunatita Sarvatita Samatmika Bandhuka Kusumaprakhya Bala Leela Vinodini Sumangali Sukhakari Suveshadhya Suvasini Suvasinyachana Preeta Sobhana Suddhamanasa Bindutarpana Santushta Purvaja Tripurambika Dasamudra Samaradhya Tripura Srivasankari Jnanamudra Jnanagamya Jnanagneya Swarupini Yonimudra Trikhandesi Trigunamba Trikonaga Anagha Adbhuta Charitra Vanchitartha Pradayini. ఓం జై శ్రీమాత్రే నమః.